Hinorhon haroroni uda nama Sedoras dohot alogodang Sumar di Desa Pitran Sosa Sadaa, Kecamatan Sosa Timur, Kabupaten Padang Lawas, Sumatera Utara di hari Selasa tanggal 24 Nasalpu. Gabi segado taruh ni sekolah na adong diluati. Tarup ni sekolah madrasah Al-Mutakin na adong di Desa Pitran Sosa Sadaa sega di pahabang alogo na Sumar di hari Selasa botarin Nasalpu. Tuanido dang adong dak dana namar sekolah di sina hasitan alai nunga jumula-mula aka para sekolah tu jabunabi. Alai molo harugian di surah dosa mar 50 juta. Nuaing tolu bilu para siajaran di sekolah idang boy be dipake lah homar siajar ala dang adong beta rupna. Kemarin sore telah terjadi bencana alam yang menimpa madrasah kita, yakni seperti terlihat di belakang. Atap daripada madrasah kita diterpa angin sehingga mengakibatkan gedung madrasah kita seperti ini terbuka. Di pangidohon nasida do anggia nian adong akan namar burjuni roha na olo mangurupi akan nasida laho padinggan sekolah nasigai. Sian Padang Lawas, Toba TV mabaritahon.